Ӕвдӕлон рӕстӕджы куы ахъуыды кӕнын, уӕд ӕрцӕуын ахӕм уынаффӕмӕ. Ӕппынфӕстаг ус ракурын хъӕуы. Науӕд уый куыд у? Ӕнӕ усӕй цӕрыс, цӕрыс ӕмӕ зӕрдӕ ныммӕгуыр вӕййы. Мархо дӕр ӕндӕр та фӕци. Цыма алцӕмӕй дӕр рӕвдз дӕн. Мӕ минӕвар ус ӕртӕмӕй зилы. Раст ын куы зӕгъон, уӕд мӕ зӕрдӕ мӕхиуыл худы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сау фракӕн йӕ бакаст хуыздӕр у, бӕркадджындӕр. Алыхуызон сырхытӕ-буртӕ фидауынц мӕнӕ уыцы ницӕййаг титулярон уынаффӕгӕнджытыл ӕмӕ иннӕ лыстӕг хъуымыздзӕхтыл. Уӕлдӕр бынаты чи бады, уыдон та хъуамӕ сӕ зӕрдыл дарой Куыд фӕзӕгъынц? Ферох мӕ куыд фӕзӕгъынц, уый. Уыцы замманай дзырд. Чердӕм фӕнды дӕр ӕй бар, уӕддӕр мӕнӕ мӕ цин булкъон ӕмсӕр у. Кӕд мыл ӕй Палеттимӕ мундир нӕй, уӕддӕр. Ох, ӕвӕдза, куыд зын у ус курын! Цас ракӕ-бакӕтӕ дзы ис! Уӕдӕ у тынг ед у. Тынг зын хъуыддаг у ацы ускуырд. Подколесин, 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 подколесин. Баю, баюшки, баю, не ложись на краю. Придет серенький волчок и укусит за бочок. Фёкла Ивановна, ӕрбад! Ӕрбад ӕмӕ райдай дзурын куыд цы. Зӕгъын куыд цы, йӕ ном цы хуынди? Мелания? Агафья Тихоновна! Ого, Агафья Тихоновна. Ӕвӕццӕгӕн ыл иу дыууиссӕдз аз цӕуы сӕ абадгӕ чызгыл. Цытӕ дзурыс, уыцы фау ницы хуыз ӕрхӕсдзынӕ. Мӕнӕ йӕ куы ракурай, уӕд зӕрвбон ӕппӕлдзынӕ ӕмӕ мын арфӕтӕ кӕндзынӕ. Гӕды ныхӕстӕ кӕныс, Фёкла Ивановна, сайыс. Сай мӕ фӕзӕрондтӕн мӕ фыдыхай, уадз куыйтӕ сайӕнт, ӕз нӕ. Ӕмӕ йӕм чындзы мулкӕй та цы ис? Йемӕ цы ӕрбахӕсдзӕни? Иу хатт ма мын сӕ радзур. Ачи! Цы куы зӕгъай, уӕд Дуррӕй амад хӕдзар уӕлӕ стыр пайдатӕ йын хӕссы. Иу купецаг ын ӕрмӕст йӕ дуканийӕн ӕфсадӕй. Ӕфсадӕй? Уӕлӕ йӕ вагонӕй ныккӕнд кӕуылты у, адӕм ӕмгуылф кӕнынц. Дыууӕ хъӕдын хӕдзары иу дзы дурӕй бындурыл ӕвӕрд, йӕ алы сомӕй дӕр цыппарсӕдӕйы Цыппарсӕдӕйы? Уӕдӕ йӕ цӕхӕрадон дӕр кӕуылты у, иу купецаг дзы ныр ӕртӕ азы къабуска садзы. Ахӕм купецаг у, ахӕм, нӕ нуазы, хуыпп дӕр нӕ кӕны. Ӕртӕ фырты йын ис, дыууӕ йын дзы устытӕ ракуырдта, ӕртыккаг, дам, уал дуканийы абадӕд, мӕхӕдӕг, дам, фӕзӕронд дӕн ӕмӕ, дам, мӕ лӕппу акусӕд. Уӕд, дам, сӕудӕджеры хъуыддӕгтӕ рӕвдздӕр уыдзысты. Ӕмӕ бакастӕй та куыд у, чызгӕй зӕгъын? Сӕкӕры къӕртты хуызӕн. Урс дӕллагхъуыр, сырх уадул, рӕстугым ӕхсыр. Тынг разӕй дзы баззайдзынӕ, ӕдзух дӕ хӕлӕрттӕн ӕмӕ де знӕгтӕн дзурдзынӕ. Дӕ мард макуы фесӕфа, Фёкла Ивановна, кӕд мын цӕй диссаджы сылгоймаг ссардтай! Цӕй штаб-офицер дын куы нӕу, мыййаг? Уый хыгъд ӕртыккаг гильдийы къупецаджы чызг, стӕй ахӕм у ахӕм, ӕмӕ инӕлар аккаг у, къупецаг лӕгӕй нӕ хъӕуы кой дӕр ӕй нӕ уадзы, мӕнӕн дам мӕ лӕг цыфӕнды фыдуынд дӕр уӕд, ӕрмӕст дам мын дворянин уӕд. Ӕниу, хуыцаубон, зӕлдаг къаба куы скӕны, ӕмӕ дзы сӕр-сӕрмӕ пӕр-пӕргӕнгӕйӕ куы рацӕуы. Кънйазы чызг дӕр йӕ разы ницуал вӕййы. Ӕмӕ дӕ ӕз дӕр уымӕн фӕрсын чызгӕй. Ӕз цы бынат ахсын, уый зоныс? Хуыздӕр чызг дзы ницы ис, ӕндӕр хуыздӕр. Ӕмӕ ма дӕ цӕй ӕндӕр хъӕуы, ай сӕ тӕккӕ хуыздӕртӕй у. Сӕ тӕккӕ хуыздӕр куыннӕ стӕй. Дунетыл куы фӕзилай, уӕддӕр дзы ахӕм не ссардзынӕ. Хорз, мӕ мады хай. Иннӕ бон ма ӕрбауай ӕмӕ та ӕз ӕмӕ дӕ аныхӕстӕ кӕндзыстӕм, мӕн афтӕ. Ӕз хъусгӕ, ды та дзургӕ. Нӕ? Хорз. Бахатыр кӕ, мӕ фыдыхай! Ӕртыккаг мӕй дӕм цӕуын ӕмӕ никуы ӕмӕ ницы! Уӕдӕ куыд ӕнхъӕлдтай? Дӕумӕ гӕсгӕ ус курын цырыхъхъытӕ скӕнынмӕ фӕцӕуыс? Нӕ мӕ хур акӕнай, ам ӕркӕстытӕ хъӕуы, ахъуыдытӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ ӕндӕр куыд? Ӕмӕ кӕд ӕркӕстытӕ хъӕуы, уӕд кӕсмӕ Уӕдӕ, уӕдӕ ӕндӕр куыд? Раст зӕгъыс. Дзаумаумӕ вӕййы, цӕмӕй йӕм кӕсой, уӕдӕ. Уӕдӕ ӕндӕр куыд? Цом, чызгуынӕг, сӕумӕрайсом! Ныртӕккӕ Акӕс-ма, арф куыд хъуынтыз у! Уӕд та ма васт рауард! Дӕ сӕрыл ус-хилтӕ фӕзынд! Кӕм дзы федтай усы? Цавӕр усы? Тагъд усимӕ цӕрынмӕ нал сбӕздзынӕ! Ӕдыл ныхӕстӕ ма кӕн! Кӕс-ма уымӕ, иу чызг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, иннӕ нӕ цӕуы. Ма иу ахӕм усгур ис ахӕм. Ды йӕ рыджы дӕр нӕ фӕзындзынӕ. Капитан, бӕрзонд, ды йӕ уӕхсчытӕн дӕр нӕ дӕ. Йӕ хъӕлӕстӕ ӕнӕхъӕн труба нӕры. Ӕдыл ныхӕстӕ ма ма кӕн, Фёкла Ивановна. Ӕз мӕн айдӕнмӕ бакӕсон, кӕм федтай урсхил? Подколесин! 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 Подколесин оламаш Ам та цы кусыс? Зӕгъ-ма мын, нӕ хо, ус та мын цы куыйты рынӕн ракуырдтай, а? Ӕмӕ дзы цы ис ӕвзӕрӕй? Дӕ хӕс бахӕс кодтай. Бахӕс кодтай, цыма йӕм мӕ былы цъӕрттӕ хордтон, цыма ӕнӕ усӕй цӕрын нӕ бафӕрӕзтай. Дӕхӕдӕг мӕ куы баййардтай, мӕ мады хай, ӕвӕстиатӕй мын ус ссар, зӕгъгӕ. Суацы зӕронд уырымӕ. Ӕмӕ ам та цӕмӕдӕр и. Подколесин дӕр ус курынмӕ хъавы. Ӕмӕ цы, Хуыцау нӕ ахӕм хорзӕх ракодта. Хӕсуасын аккагмӕ мӕнӕн ӕй кой дӕр не скодта. Еуӕй дын лӕг сусӕгӕй. Кӕм дзы федтай урс хил? Кӕм дзы федтай урс Сӕхъхъан! Ды исты дӕ? Цӕй хъазгӕ кодтон? Уый дын цавӕр хъазт у? Райхъус, мӕсты дӕм хъуамӕ скӕнон мӕнӕй. Дӕ хуыздӕр хӕларӕй дӕ хъуыддӕгтӕ сусӕг кӕныс. Усгуры сфӕнд кодтай. Мӕ хъуыды йӕ нӕ уыди. Уӕхстӕ фындзӕй? Ӕвдисӕн мӕнӕ дӕ разы, цыма мыггаг уый алчи дӕр зоны, фӕлӕ дзы ницы кӕны, зӕххыл чи не цыд, ахӕмӕй дзы ницы и. Суанг ма фыдыбӕстӕн дӕр стыр ахъаз фӕуыдзынӕ. Ныр мын бар ратт мӕ хъуыддӕгтӕ мӕхи къухтӕм райсон. Уӕдӕ цӕй ралӕ хур кӕд, куыд ӕмӕ цы, купецаджы чызг у ӕви уӕздӕттӕй устӕй йӕ ном цы хуыйны? Агафья Тихоновна! Агафья Тихоновна Брандахлыстова? На, Купердягина! Ӕхсӕз дукани уынджы нӕ цӕры? Нӕ йӕ базыдтай. Хоп! Сапӕтты уынджы. О, сапӕтты уынджы. Дуканийы фӕстӕ хъӕды хӕдзары. Нӕ йӕ базыдтай. Дукани фӕстӕ нӕ, фӕлӕ Баганейы ныккӕнды. Баганейы ныккӕнды? Ой, нӕ зыдтон. Цӕхгӕрмӕ уынджы куыддӕр фӕзилай, афтӕ дӕ цӕстыты размӕ разындзӕн будкӕ. Будкӕ. Йӕ фӕрсты галиуырдӕм куы фездӕхай, уӕд дзы фендзынӕ хъӕдын хӕдзар. Духуйӕг цӕры, духуйӕгмӕ ма бацу, фӕлӕ йӕ фӕсты уыдзӕн дыккаг хӕдзар, дурӕй амад хӕдзар йе уым, йе уым цӕры чызг Агафья Тихоновна. Чындз. Ай, хорз уӕдӕ ныр ам дӕ сӕр нал хъӕуы, ды мӕ мауал хъыгдар. Подколесин? Уымӕ куыд нал хъӕуы? Чындзӕхсӕв ын дӕхӕдӕг аразынмӕ хъавыс? Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг нӕ нал хъӕуыс, Подколесин. Мӕнӕ куыд ӕдзӕсгом дӕ, мӕнӕ! Искуыддӕр ма чысыл ӕдфӕны музык! Цӕугӕ, цӕугӕ! Дӕуӕн дӕ сӕры магъз нӕ ницы бар, сӕумӕ ма хъыгдар. Мӕнӕ мын мӕ къӕбӕр мӕ хъуырӕй куыд Нӕ, сӕвардыгӕй! Ӕнӕхуыцау! Уӕдӕ афтӕ ме фсымӕр, ацы хъуыддагӕн дардмӕ рхъуыдӕн нӕй. Цӕуӕм. О, фӕлӕ ӕз нырма цӕттӕ нӕма дӕн. Уый афтӕ хъуыды акодтон. Ницы кӕны. Ды мын ӕрмӕст ӕфсӕрмытӕ йеддӕмӕ кӕн. Мӕнӕн лӕхъирон дын ус афтӕ тагъд ӕрдадзынӕн, ӕмӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕндзынӕ. Ныртӕккӕ цӕуӕм чындзагмӕ ӕмӕ йӕ васт. Фӕлӕуу-ма! Цы? Уый та куыд ӕваст? Уӕдӕ ма кӕс цӕмӕ у? Дӕхимӕ ма бакӕс. Ӕнӕ усӕй цы хуызӕн дӕ? Мӕхӕдӕг дӕр ӕй уынын. Ус куы ракурай, уӕд, уӕд дӕхи дӕр нал базондзынӕ. Мӕнӕ дын ам уыдзӕни диван. Мӕнӕ ам чысыл къӕбыла. Цъиу ӕм къалатийӕ цъиу-цъиу кӕндзӕн. Ахъуыды ма кӕн. Диваныл бадыс, ӕмӕ дӕм замманай пумпуси сыл ӕввахс ӕрбабадт, ӕмӕ дын йӕ фӕлмӕн пух-пухид къухтӕй куы иу ранмӕ бавналы, куы иннӕмӕ. Ӕцӕгӕй сын ахӕм къухтӕ вӕййы раст ӕхсыры хуызӕн. Ӕмӕ канд къухтӕ сты. Уыдонмӕ ме фсымӕр цынӕ ахӕм нын къухтӕй райдама уӕлӕмӕ, дӕлӕмӕ. Раст ын куы зӕгъон, ӕд уарзын мӕ фарсмӕ рӕсугъд чызг куы фӕбады, уӕд. Кӕсыс, дӕхӕдӕг дӕр ӕмбарыс. Уӕдӕ ныр цӕттӕ стӕм ӕмӕ бавналын хъӕуы. Ды ма тыхс. Дӕ къух уазал доны дӕр нӕ атулдзынӕ. Чындзӕхсӕвы фынгтӕ иууылдӕр мӕхимӕ исын. Шампайнаг сӕнтӕ зӕгъай, мадейрӕтӕ. Фынгтӕ уӕ скӕндзысты. Чызгӕн, ӕвӕццӕгӕн, мады хотӕ ӕмӕ фыды хотӕ уыдзӕни, уыдон зын дзырд сты, фӕлӕ уыдонӕн та... Уыдонӕн та адджын сӕнтӕ. Хӕринаг сӕ бахӕрӕт, и хӕринӕгтӕ та, хӕринӕгтӕ та... Ай, о! Иу зонгӕ хӕринаггӕнӕг мын ис, иу хуындӕр мын ахӕм фынгтӕ ӕрӕвӕрдзӕни, афтӕ сӕ бафсаддзӕн, ӕмӕ сӕ бынатӕй ничиуал сызмӕлдзӕн, а? Фӕлӕуу-ма! Ды афтӕ сцырын, ды афтӕ скуыстай, цыма чындзӕхсӕв йӕ тӕмӕны бацыд. Уӕдӕ мӕ кас цыма у, ды разы дӕ? Ӕз? Ды разы? Разы. Ӕз разы нӕма дӕн, уый афтӕ хъуыды акодтон. Раздӕр афтӕ нӕ загътай, разы дӕн, зӕгъгӕ. Загътон бӕргӕ хорз уаид, зӕгъгӕ. Ер, дӕумӕ цы дзыхӕй дзургӕ уа, цыдӕр схӕнгӕ Нӕ. Куыд кӕсын, афтӕмӕй демӕ зӕрдиаг ныхас хъӕуы. Ӕз демӕ дзурдзынӕн, фыд йӕ фыртимӕ куыд фӕдзура, афтӕ. Бакӕс-ма, дӕхимӕ бакӕс! Цы хуызӕн дӕ? Хуымӕтӕджы къодахӕн дӕр ницы, цӕмӕ цӕрыс а дунейыл? Дӕхимӕ ма кӕс ӕмӕ бакӕс, кӕд цы хуызӕн дӕ? Цы дзы фенис? Ӕдылы хӕмхудтӕн дӕр ницы. Ус куы ракурай, уӕд та дӕ алыварс сывӕллӕттӕ. Ӕз та иу ӕмӕ дыууӕ нӕ, фӕлӕ ӕхсӕз, авд, аст, науӕд фарастдӕр ӕмӕ иууылдӕр де нгӕс. Доны дыууӕ ртӕхау дӕ хуызӕттӕ. Ды ныртӕккӕ иунӕг дӕ, экспедитор дӕ хонынц ӕви цӕмӕрддаг дӕ, фӕлӕ ус куы ракурай, уӕд дӕ алыварс цал ӕмӕ цал экспедиторчиктӕ уыдзӕн. Гыццыл малинаг гӕбӕдатӕ. Ӕмӕ дӕ цӕгат-цӕгуккытӕй чи дӕ зачъе ивайдзӕн, чи дӕ рихи, дӕ сӕ фырцинӕй куыдзы рӕйд кӕндзынӕ. Баю, баюшки, баю, не ложися на краю. Придет серенький волчок и укусит за бочок. Баю, баюшки, баю. О, фӕлӕ уыцы мӕлинӕгтӕ фыдуаг кӕндзысты, цӕмӕ бавналой, халдзысты, гӕххӕтт апырх кӕндзысты. Пырх кӕнӕт! Фыдуаг кӕнӕт, сӕйрагдӕр уый мӕ дӕу хуызӕн уыдзысты. Уый диссаг вӕййы цӕгдӕр. Диссаг? Стӕй худӕг. Худӕг? Цавӕрдӕр тыппыргуыбын саби. Къӕбыла раст. Кӕсыс ӕмӕ дӕхи хуызӕн. Дӕхи хуызӕн. Дӕ худӕг уыдтӕн ӕмӕ фестӕмӕ салам. Салам, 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 салам. Салам. Салам, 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 салам. Салам, салам. Эй! Урс жилет куы скӕнон, цыма хуыздӕр уыдзӕн. Цӕрытӕ сӕлдай, салам. Салам, салам. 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 Салам, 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 салам. Салам. Салам, салам. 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 Салам, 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 салам. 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 Салам, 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 салам. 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 Салам, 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 салам. Равзар, салам. Салам, салам, салам. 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 Хъус-ма, лӕфӕм, исты нын зӕгъын зоныс? Дӕхӕдӕг ма иунӕг ацу. Дӕ зонд фӕцыд. Мӕн куыд цӕуын кӕныс, ус дӕ курыс ӕви ис? О, абон куыддӕр нӕ фӕнды ус курын. Райсоммӕ ма ӕргъӕвӕм. Цыма дӕ сӕры зонды цъыртт ис, уый та куыд? Йӕхи фӕрӕвдз кодта ӕмӕ куы слӕгат, уӕд раст иннӕрдӕм ныццавта. Уый фӕстӕ дӕ цӕсгон дӕ уазӕгмӕ мын хойы хъыбыл ӕви хуымӕтӕджы лӕггад? Гъер уый цы дзыхӕй дзурыс? Хъустӕ рауынц. Уӕдӕ дӕм цы дзыхӕй дзургӕ уа? Дӕумӕ гӕсгӕ ӕз мӕ уд цӕмӕ хӕрын? Дӕ мӕт вӕййы дӕлӕ къоппа, ӕз дын бӕргӕ зӕгъин йӕ номӕй. Фӕлӕ ӕгӕр ӕвзӕр ныхас у. Ды лӕг нӕ дӕ, ды дӕ сӕл. Цы? Нӕ, сӕлӕй фыддӕр. Дӕхӕдӕг та мӕнӕй фыддӕр. Уый цы дзыхӕй дзурыс? Хъус та рауадз! Уӕдӕ дӕм цы дзыхӕй дзургӕ уа? Ӕгъдауджын адӕймагау сфӕнд кодта усгурӕн, стӕй васт иннӕрдӕм ныффӕрск, йӕ къӕхтӕ хӕрӕгау ныццавта, цыма сӕрсӕла бахордта, уыйау. Цы? Цы? Хорз! Хорз! Мӕлӕты лӕг! Куыд мын ныйичъи? Мӕ разӕй. На горе мак, под горою так, на горе маковочки, золотые головочки, уже вы девки, вы боярки, станете в ряд, бейте в лад. А на горе мак, под горою так, а на горе маковочки, золотые головочки, уже вы къаролӕн йӕ зӕрдӕ хсайы. Уарзондзинады писмо! Галиуырдыгӕй Трефайы къарол ӕххуыс кӕны, фӕлӕ йӕ цавӕрдӕр ӕнаккаг ус хъыгдары. Ӕмӕ уыцы Трефы къарол чи уа, цымӕ? Нӕ зонын. Уӕдӕ йӕ ӕз зонын. Чи? Хорз сӕудӕджер, Хъуымӕцты цӕрӕг Алексей Дмитрийы фырт Стариков. Мӕнмӕ гӕсгӕ та уый нӕу. Хӕснаг кӕнын уый нӕу. Ӕз та дын афтӕ зӕгъын, ӕмӕ уый у. Ӕндӕр Трефы къарол ам нӕй, йӕ сӕры хилмӕ гӕсгӕ сыгъдӕг уырыссаг. Рӕдис. Трефы къарол ам уӕздӕттӕй у. Къупецаг ӕм дардмӕ уацы уӕзданмӕ. Эх, Агафья Тихоновна, ды ныртӕккӕ уыцы ныхӕстӕ нӕ кӕнис. Дӕ дзӕнӕты бадӕг фыд, рухсаг уӕд, ӕгас куы уаид, уӕд. Йе стыр дзӕмбыйӕ-иу стъол куы ныццавта ӕмӕ-иу куы ныхъхъӕр кодта. У писачы ном хӕссын худинаг кӕмӕ кӕсы, уыдоныл ӕз ныттукодтон, па! Ӕз мӕ чызджы мулконӕн дӕр нӕ ратдзынӕн, мӕ фырты дӕр садмӕ нӕ арвитдзынӕн. Уый та куыд? Ӕви къупецаг паддзахы сӕраппонд нӕ кусы? Ӕмӕ та-иу йӕ дынджыр къухӕй стъол ныттӕпп кодта. Йӕ къухтӕ бедра бамбӕрзта Ӕргом куы зӕгъӕм, уӕд дын дӕ мады уый бахус кодта, ӕндӕр мӕлыны сылгоймаг нӕма уыди. Ӕмӕ дӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕн рахъахъхъӕд уа? Нӕ, ӕз купецагмӕ моймӕ ницӕй тыххӕй ацӕудзынӕн. О, фӕлӕ Алексей ахӕм нӕу! Нӕ мӕ хъӕуы, нӕ, нӕ, зачъеты дӕр хӕргӕ-хӕрын йӕ хӕринаг йӕ зачъетыл кӕлдзӕни, нӕ мӕ хъӕуы. Ӕмӕ дын уӕздан лӕг кӕм ссарӕм? Искуы уынджы нӕ рацахсдзынӕ? Фёкла мын ссардзӕни, зӕрдӕ мын бавӕрдта хорз лӕгӕй. Ма йыл фӕлывд мӕ чызг! Маша Галина Пантелеймоновна, ӕназым адӕймӕгтыл тӕригъӕдтӕ ма Цӕй куыд дзуртӕхты ис ссардтай? Ис, мӕ хур акӕна, ис. Багъӕц, ме муд уал ӕрцӕуон. Афтӕ бафӕлладтӕн. Дӕ фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ хӕдзӕрттыл фӕзылдтӕн. Къанцылӕрттыл мӕ министертыл рахау-бахауӕй мӕ цӕфхӕдтӕ рафтыдтон. Гыццыл бахъӕуа мӕм ӕрбадзӕнгӕл кӕной! Ӕмӕ дын ахӕм усгуртӕ ссардтон, ахӕм. Ацы дунейыл ныронг дӕр мӕнӕрӕй фӕстӕмӕ ахӕмтӕ нӕ уыд ӕмӕ нӕ уыдзӕни. Тӕккӕ амондӕм сӕ иутӕ зындзысты. Тӕккӕ абон Фёкла Ивановна тӕрсгӕ кӕны. Ма тӕрс, царды цы нӕ уыд, ахӕмӕй дзы ницы ис. Ӕрбацӕуджысты, фендзысты, ӕндӕр ницы. Ды дӕр сӕм бакӕс, дӕ зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуой, уӕд сӕ библиотекӕ. Уӕдӕ йӕм дзӕбӕх усгурты ӕрбасайдтай, зӕгъыс? Ӕмӕ цал сты? Бирӕ? Иу ӕхсӕзы бӕрц. Иу ӕхсӕзы бӕрц, иу ӕхсӕзы бӕрц. Ӕмӕ чи сты? Уӕздӕттӕ. Иуылдӕр уӕздӕттӕн сӕ тӕккӕ бынӕй ласгӕтӕ. Ӕмӕ цавӕр сты, чи сты? Иуылдӕр номдзыд, хӕрзконд. Фыццаг Балтазар Балтазаров Джевакин! Флоты службӕ кодта тӕккӕ дӕр чи хъӕуы, ахӕм, афтӕ мын зӕгъы. Мӕ бинойнаг хъуамӕ уынджын ӕмӕ фенджын уа, моллоджытӕй ме сӕфт уынын. Фӕлӕ мӕнӕ Иван чи у, Уый экзекуторӕй кусы. Тынг сӕрыстыр у, адӕймаг ӕм сдзурын дӕр нӕ уӕнды. Ставд йӕ цармы тыххӕй цӕу, ныхъхъӕр мыл кодта. Ды мын чызгӕн йӕ хорз мӕ рӕсугъды кӕйттӕ ма кӕн, фӕлӕ йӕм мулкӕй цы ис, уый мын зӕгъ. Йемӕ зӕгъын уыйбӕрц ӕмӕ уыйбӕрц. Уый мыл ныддӕлланг ласта. Сайыс, куыдзӕфтыддаг! Стӕй ма мын мӕ мадӕн афтӕ ныссидт ӕмӕ дын ӕй куыд зӕгъон, мӕ цӕсгомӕй нӕ хъӕцы. Уайтагъддӕр ӕй бафиппайдтон, тынг сӕрыстыр лӕг кӕй у, уый. Ӕндӕр ма дзы чи ис? Чи куы зӕгъай, уӕд Никанор Степаны фырт Анучкин. Йӕ былтӕ мӕнӕ мӕнӕргъы никуы федтай, рӕгъӕд мӕнӕргъы тынг дзӕбӕх у. Мӕн рӕсугъд бинойнаг хъӕуы ӕгъдауджын, французаг ӕвзаг куыд зона, афтӕ. Ӕмбаргӕ лӕг у фенӕг, раст цыма намысимӕ схъомыл ис, бӕрзонд ӕмӕ мӕллӕг, йӕ къӕхтӕ та лыстӕг. Нӕ, лыстӕг къӕхтӕ куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуынц, хорзӕй сӕм ницы уыны. Йемӕ дӕ кӕд ставд лӕг хъӕуӕд Иваны равзар, уымӕ фаур хӕссӕн нӕй. Мӕнӕ йӕ ацы дуары не рбацӕудзӕн. Йӕхицӕй хуыздӕр нӕй. Цал азы йыл цӕуы? Нырма ӕрыгон у. Дӕсмӕ дыууиссӕдз азы. Йӕ мыггаг? Йӕ мыггаг Хъайла. Хъайла, уый мыггаг у? О, мыггаг. Байхъус-ма, Феклуша, ӕмӕ ӕз моймӕ куы ацӕуон, уӕд мӕ мыггаг дӕр афтӕ уыдзӕни? Агафья, хъайла? Мӕ зӕрдӕ дарӕн, Уӕрӕсейы ахӕм мыггӕгтӕ ис ахӕм, ӕмӕ сӕ куы фехъусай, уӕд ату кӕн. Ӕмӕ дӕхи узӕрдтӕ бафтау. Стӕй кӕд уыцы мыггаг дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уӕд Балтазар Балтазары фӕрзӕвӕкин, йӕхицӕй хуыздӕр нӕй. Йӕ сӕрыхъуынтӕ цы хуызӕн сты? Рӕсугъд. Йӕ фындз та? Йӕ фындз дӕр аив, алцыдӕр ӕм йӕ бынаты ис, къахӕй къухмӕ ницы аипп ӕм ис. Ӕндӕр ма дзы чи ис? Чи куы зӕгъай, уӕд Акинор Иваны фырт Пантелеев, чиновник, уынаффӕдоны кусы, чысыл къӕзӕнӕг у, фӕлӕ ӕнӕ уый хӕдӕфсарм. Иууылдӕр мӕм дӕ чиновникты куы слӕууын кодтай. Ӕмӕ нозтмӕ та куыд у? Нуазы? Нуазы! Ӕмӕ цӕуылнӕ хъуамӕ нуаза, кӕд службӕйы кусӕг у, уӕд? Нӕ, расыггӕнаг моймӕ нӕ хъӕуы. Дӕ бар дӕхи, фӕлӕ лӕг хъуамӕ нуазгӕ дӕр кӕна, уӕдӕ куыд? Стӕй ӕрвылбон расыг нӕу, хаттӕй-хатт ӕрвонг дӕр вӕййы. Дарддӕр, чи ма дзы ис? Ис ма дзы иу, фӕлӕ цӕй, йӕ кой аккаг нӕу. О, фӕлӕ чи у? Бечи, куыд ын ӕй загътон, йӕ кой аргъ дӕр нӕу, бӕрзонд бынаты кусы, йӕ пиджакыл сасымхуыд, фӕлӕ ахӕм у ахӕм, ӕмӕ йӕ бынатӕй нӕ фенкъуысдзӕн, йӕ хӕдзарӕй йӕ ницы хуызы расайдзынӕ. Ноджы ма чи? Ӕмӕ нын фаг не сты. Ничем кӕсы залы ӕрхъуыд. Айразмӕ та сӕ тӕрсгӕ кодта. Ӕмӕ цы цы пайда ис? Кӕй ранымадтай, уыцы уӕздӕттӕй се ппӕт иу купецаджы аргъ не сты. Мӕ зӕгъарина Пантелеймоновна, уӕздӕттӕ кадджындӕр сты. Ӕмӕ кӕд та цы пайда у? Мӕнӕ дын ӕскӕйӕм уынын, Алексей Дмитрич, уымӕн йӕ худ сыгъдӕг сӕлавыры цармӕй хуыд у. Стӕй зымӕг йӕ дзыныгъбӕхтӕ куы баифтындзы ӕмӕ сӕ куы ӕскъӕры! Уӕздан лӕгтӕ йӕ палетты куы рацӕуы, уӕд дӕм бадзурдзӕн. Къупецаджы хорз ус, мӕ фӕндагӕй ма-иу басахич, кӕннод та дын дуканийы зӕгъдзӕн, Уартӕ ма нӕ хуыздӕр хъӕдабӕ рӕдыд. Купецаг ын ныллӕг агурдзӕн, дӕ хорз дӕ уӕздан лӕг, уый йыл ныхъхъӕр кӕндзӕн. Ӕз куы рбацӕуон! смӕсты уа, уӕд дын хъуымац нӕ ратдзӕни, ӕмӕ дӕ уӕздан лӕг ӕнӕхӕлӕфӕй баззайдзӕни. Ӕмӕ уӕд уӕздан лӕг дӕ къупецаджы амардзӕни. Ӕмӕ уӕд къупецаг полицимӕ бахъаст кӕндзӕни. Ӕмӕ уӕд уӕздан лӕг сенатормӕ бацӕудзӕн. Къупецаг дӕ губернатормӕ. Уӕздан лӕг дӕ! Сайыс, сайыс! Губернатор дӕ сенаторӕй бӕрзонддӕр бады, сенаторӕй куы фена, уӕд дын йӕ худ сисы. Чидӕр фӕзынди! Кӕс-ма, уыдон сты. Чи уыдон? Уыдон усгуртӕй чидӕр фӕзынд. О, Хуыцау, бахатыр кӕн тӕригъӕдджынтӕн, ах, цы чындӕуа? Мӕ дарӕс дӕр куы нӕма скодтон афтид мидӕггӕгты! Уайгӕ, тагъд дӕ дарӕс скӕн! Мӕ мады хомӕ къабайыл тувӕрд нӕй! О, Хуыцауӕн дӕр къаба скӕн! Хӕдзар стут? Хӕдзары! Дурӕй абад, уӕладзыг хӕдзар. Хӕдзар ис. Дыууӕ флигелы, сӕ иу дурын бындуры, иннӕ хъӕдын. Хъӕдын. Хъӕдын ницӕйаг у, фӕлӕ... Фӕлӕ фод афтӕ. Зырнӕйзылд дзоныгътӕ дыууӕ, иу стыр, иннӕ къаддӕр. Чи зоны, чи зоны, сугтӕ йеддӕмӕ ницӕмӕн уал бӕззынц. Фӕлӕ сӕ зӕронд ус хорз хоны. Гъемӕ фод афтӕ. Ӕвзист уидгуытӕ цыппармӕ ссӕдз. Хӕдзары, хӕдзары ӕвзист уидгуытӕ бахъӕудзысты. Дыууӕ кӕрцы рувасы цармӕй. Рувасы цармӕй. Афтӕ? Дыууӕ стыр пухгомары дыууӕ та къаддӕртӕ. Ӕхсӕз къабайы зӕлдӕгтӕ, иу ахӕм та чиппӕй фыст хъуымацӕй. Дыууӕ хсӕв хуыссӕн депоты. Дыууӕ та... Ӕддӕ. Цӕй-ма, уыдон дӕр ма цӕмӕн ныффыстой? Стъолӕмбӕрзӕнтӕ ӕмӕ салфеткӕтӕ. Уыдон та йӕхи цы хъӕуы, уый хӕссӕд. Фӕлӕ фысгӕ иу фӕкӕнынц. Хӕдзӕрттӕ, ифтыгъд бӕхтӕ. Стӕй рацӕй-рабонмӕ чындзӕхсӕв фӕстӕ ницуал баззайы. Ӕрмӕст ма дзы вӕййы гобӕттӕ ӕмӕ базтӕ. Хӕдзары стут? Ӕгас нӕм цу! Ӕвӕццӕгӕн, а хӕдзары хӕрзконд чызгӕн йӕ фыд уыдзынӕ, нӕ? Цы? Ӕппындӕр нӕ. Ӕз чызджы фыд нӕ дӕн. Мӕнӕн нырма сывӕллӕттӕ нӕй. Бахатыр кӕн дӕ хорзӕхӕй. Ацы лӕгӕн йӕ хӕмхудтӕ цыдӕр дызӕрдыггаг сты. Цыма уый дӕр ардӕм ӕз цӕмӕн ӕрбацыдтӕн, уымӕн фӕзынди. Дӕу а хӕдзары хицауы чызгмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Исты ӕхсызгон хъуыддаг ис, нӕ? Нӕ, хъуыддагмӕ ницы ис. Ӕз афтӕ тезгъо кодтон мӕ ӕрбауадтӕн. Сайы мӕнгард куыдзӕй гуырд, тезгъо! Усгурӕй фӕнды, ӕнаккаг. Хӕдзары ис! Уынджы уыйбӕрц рыг ис. Ацы хъуымац англисаг згъӕллад у. Куыдӕй нырмӕ лӕууы? Науӕдз фӕндзӕм азы нӕ эскадронмӕ Сицилийы куы лӕууыд, уӕд ӕй балхӕдтон. Азты фыццӕгӕмӕ Павел Петровичы заман лейтенанты цин куы райстон, уӕд згъӕллад уыди дзӕгъӕнног. Ӕхсӕвы цыппӕрдӕсӕмы зӕххы къорийы алы фарсӕн зылдтӕн. Гъемӕ кӕсут, нырма дӕр лӕууы! Бузныг. Ӕцӕг йӕ хуыд кӕм цӕуы, уым чысыл алыбырди. Ӕссӕдӕ фынддӕсӕм азы ӕфсадӕй рацыдтӕн ӕмӕ йӕ иннӕрдӕм рафӕлдӕхтон. Дӕс азы рацыди ӕмӕ кӕсут, нырма дӕр цӕхӕртӕ калы. Бафарст аипп ма уӕд, фӕлӕ Сицилия куыд у? Хорз бӕстӕ у Сицилия? О, о, тынг хорз! Цыппӕрдӕс ӕмӕ дзы 20 боны фестӕм Сицилийы. Ӕмӕ дзы йӕхи цы рӕсугъддӕр бӕстӕ нӕй. Алкӕмдӕр итайлаг чызджытӕ ахӕм рӕсугъд сты, ахӕм сыгъдӕг уардитӕ. Лӕджы дзы алкӕмӕн дӕр апъа кӕнын фӕнды. Ахуыргонд сты. Тынг Мӕнӕ мах уӕздан сылгоймӕгтӕм Кӕсыс сӕ, уыцы замманай уардитӕм, ӕмӕ-иу сын салам лӕвӕрдтам, цӕмӕй нӕ лӕгдзинад, нӕ уӕздандзинад равдисӕм. Хатыр, фӕлӕ ма дын иу фарст радтон. Дзургӕ та цавӕр ӕвзагыл кӕнынц Сицилийы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сыгъдӕг французагыл. Сӕ чызджытӕ се ппӕт дӕр сыгъдӕг французагыл? Се ппӕт дӕр нӕ бауырндзӕни, фӕлӕ дзы мах цыппӕрдӕс ӕмӕ 20 боны фӕцардыстӕм. Дзы иунӕг дзырд дӕр уырыссагыл нӕ фехъуыстам. Иунӕг дзырд дӕр? Иунӕг дӕр нӕ, раст уын куы зӕгъон, уӕд се взаг тынг ӕнцон ӕмбарӕн у. Нӕ матрос дӕр та цыппар бонмӕ тынг дзӕбӕх ӕмбӕрстой кӕрӕдзи. Ӕцӕгӕлон бӕстӕты куыд зыны, афтӕмӕй цард тынг диссаг у. Дӕу хуызӕн лӕгимӕ кӕй базонгӕ дӕн, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Бафӕрсын аипп ма уӕд, кӕимӕ у мӕнӕн мӕ ныхас? Джокинс, лейтенант, ӕцӕг ӕфсадӕй рацыдтӕ. Хатыр, фӕлӕ мӕнӕн та кӕй у мӕ ныхас? Чи мӕ самонджын кодта? Экзекутор Иван Павелы фырт! Хъайла! Воу-воу-воу! Ӕз дӕр бахордтон. Фӕндаг дард, рӕстӕг уазал, ӕмӕ цӕхджын кӕсаг бахордтон дзулимӕ. Хатыр, ды мӕ раст нӕ бамбӕрстай. Уый мӕ мыггаг афтӕ у. Хъайла. Бахатыр кӕн, мӕнмӕ та афтӕ фӕкасти, цыма хъайла бахордтай. Цы бакӕнон? Инӕларӕй ракурынмӕ хъавыдтӕн, цӕмӕй мын мӕ мыггаг аивыны бар радта. Ӕмӕ Хъайлайы бӕсты фыссон. Хъайла. Фен! Фӕлӕ мӕ хӕстӕджытӕ нӕ бауагътой. Ӕвзӕрдӕм хъуыстӕнимӕ нӕ хъӕуы. Арӕх вӕййы ахӕм мыггӕгтӕ. Мах мӕрдтыккаг эскадрӕйы иуылдӕр ӕнахуыр мыггӕгты уыди помойки. Иннӕтӕ хӕкъуырццытӕй уыд. Иу сабманӕй мичманы мыггӕгтӕ уыди. Дырка! Ома, хуынк! Ӕмӕ-иу ӕм капитан ӕрбахъӕр кодта: Эй, Дырка, ардӕм! Мах дӕр-иу мӕстӕй мардтам. Эй, дӕ дӕнджер хуынк! Дӕ бон хорз, нӕ мады хай! Дӕ бон хорз, куыд дӕ цӕрыс, мӕ зӕрдӕйы рухс? Салам, мӕ мады хай, Фёкла Ивановна. Бузныг, мӕ хӕлӕрттӕ, ӕгас нӕм цӕуын. Хӕдзары ис? Хӕдзары. Диссӕгтӕ, мӕнӕ дзы цас адӕм и, адон иуылдӕр усгуртӕ ма уӕд. Уый цы амоны? Ацы сау халӕттӕ кӕм ӕртымбыл кодтай? Уыдон халӕттӕ не сты, иуылдӕр уӕздан лӕгтӕ. Уазджытӕ хӕрх, фӕлӕ цы сӕ дӕргъ, цы сӕ уӕрх. Искӕмӕ фаутӕ ма хӕсс, дӕхимӕ уал кӕс ӕмӕ бакӕс, ӕниу цӕмӕй хъал дӕ, дӕ хударгъ, сом дӕ хӕринаг хо. Дӕ хъӕздгуытӕ уӕнджынтӕ, сӕ дзыппытӕ хуынчъытӕ. Ӕмӕ чызг йӕхӕдӕг та кӕм и, цы кусы, мӕнӕ ацы дуаре уатмӕ нӕу. Дзысгом мидӕгӕй йӕ дарӕс. Йемӕ цы сӕрдиссаг кодтай, мӕ цӕстӕй йын бакӕсынӕн мӕ фӕци. Дӕ хорзӕхӕй, мӕн дӕр ма бауадз ӕмӕ ме дӕр бакӕсон. Фӕлӕ-ма, ӕз дӕр ӕм иу каст куы бакӕнин. Ницы дзы зыны мӕ хӕлӕрттӕ. Цыдӕр урс цы цӕхӕртӕ калы, фӕлӕ базу ӕви сылгоймаг уый нӕ зыны. Сабыр, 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 чидӕр рацӕуы. Цы хур, цы къӕвда уӕ ӕрбахаста мӕ хӕдзармӕ? Снег серебрится вдоль по дороге троечка мчится. Зӕгъын, цы хур, цы къӕвда? Газетты бакастӕн, цыма хъӕдӕрмӕджы куыст кӕнут. Мах хъӕдӕрмӕджы куыст нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нын де рбацыд ӕхсызгон уыди. Ӕмӕ дӕ мыггӕгтӕ кӕмӕй у? Ӕз дӕн коллежский асессор Иван Павлович Хъайла. Снег серебрится вдоль под... Дӕ хорзӕхӕй сбад. Хатыр ды та? Ӕз дӕр газеты бакастӕн цыдӕр хъусынгӕнинаг. Ӕмӕ ахъуыды кодтон, цом зӕгъын, ӕз дӕр бауайон. Рӕстӕг дзӕбӕх у, фӕндаджы былты цъӕх кӕрдӕг. Ӕмӕ дӕ мыггаг та? Денджызон службӕйы лейтенант Бальтазар Бальтазаров фырт Жевакин. Лунном сиянии снег серебрит. Дӕ хорзӕхӕй сбад. Ды та нӕм цӕй фӕдыл фӕзындтӕ? Ӕз уӕ сыхаг дӕн, уӕ хӕрзсыхаг. Къупецаджы ус Тулубовайы хӕдзары ма цӕрай? Нӕ, ӕз нырма ардыгӕй дард цӕрын, фӕлӕ мӕм фӕндис ардӕм хӕстӕгдӕр ӕрбаивын, уӕ сыхаг куыд бауа, афтӕ. Дӕ хорзӕхӕй сбад. Бузныг. В лунном сиянии снег серебрится, Вдоль по дороге троечка мчится. Динь-динь-динь, динь-динь-динь. Ды та чи уыдзынӕ? Ӕмӕ мӕ нӕ базыдтай? Ды дӕр ма нӕ хъуыды кӕныс? Мӕ фыны дӕр дӕ никуы федтон. Ай! Ӕрлӕуу-ма, кӕд дӕ зӕрдыл ды мӕ макуы федтаис, уый гӕнӕн нӕй. Нӕ зонын, кӕд мыййаг искуы Бирюшкин... Бирюшкин там, Бирюшкин там, Бирюшкин там, Бирюшкин там, Бирюшкин, Бирюшкин там. Бирюшкин там, Бирюшкин там, Бирюшкин там, Бирюшкин там. Илья Фомич Качкарев, уӕ хӕстӕг дӕн, не фсин мын ӕдзух сымах кой фӕкӕны. Бар раттут мӕнӕуый та мӕ хӕлар. Подколесин Иван Кузьмич, надворный советник, хъуыддӕгтӕ иуылдӕр йӕхӕдӕг фӕаразы, стӕй сӕ куыд аразы, куыд йӕ директор бынат ӕхсӕрмӕстӕн. Хъуыддӕгтӕ иуылдӕр йӕхӕдӕг кӕны. Подколесин Иван Кузьмич. В лунном сиянии Снег серебрится вдоль по дороге троечка мчится. Динь-динь-динь, динь-динь-динь, колокольчик звенит, это все. Диссаджы! Рӕстӕг скодта. Райсомӕй къӕвда уарынвӕндтӕ кодта, ныр арв ныйирди. О, уый афтӕ у. Куы арв сыгъдӕг вӕййы, куы та уары ӕмӕ уары. Зӕрдӕ дзы ӕнкъард кӕны. Нӕ мады хай, махӕн нӕ эскадрӕ Сицилийы уалдзӕджы уыди, ӕмӕ дзы мӕнӕ махмӕ февралы куыд вӕййы, раст дзы ахӕм рӕстӕг уыди. Хӕдзарӕй рацыдтӕн ӕмӕ хур кӕсы, уалынмӕ кӕсы ӕмӕ уары. Цик-цик-цик, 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 цик-цик. Ӕмӕ уары. Бынтон бӕллӕхтӕ! Уаргӕ бон хӕдзары иунӕгӕй куы фӕбады сот вӕййы, ус кӕмӕн иумӕ циу, уый ӕнкъард нӕ кӕны. Фӕлӕ нӕ усӕй... Уӕдӕ, уӕдӕ, мӕлӕт ӕмӕ мӕлӕт. О, уый цӕгат. Адӕймаг мӕ сӕры дӕр рафыцца, Хуыцау ӕрчъиа цардӕй. Цик-цик-цик, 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 цик-цик-цик. Ӕхсин, дӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цавӕр лӕг цӕуы? Цавӕр куысты лӕуд? Денджызы уӕларвтимӕ чи тох кӕна, ахӕм дӕ нӕ хъӕуы. Маммӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн департаментӕн иунӕгӕй разамынд чи дӕтты. Цӕмӕн ын амонут? Зӕгъӕм, фистӕг ӕфсады чи службӕ кодта, уый кӕмӕй фыддӕр уа? Ӕхсин, дӕхӕдӕг ма йын лыг кӕн. Дӕ фӕндон зӕгъ, Агафья Тихоновна. Ӕхсин, зӕгъ, сӕппарӕй! Дзуапп сын ратт, исты сын зӕгъ. Худинаг у, мӕ цӕсгом сырх кӕны. Бабасты ма дӕхӕдӕг абад семӕ. Дӕхимӕ худинаг кӕцы нӕ рахондзысты? Нӕ, мӕ бон нӕу. Цык-цык-цык, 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 цык-цык-цык. Ассинк ластой. И уый дын гъе, уый цы нысан у? Ӕвӕццӕгӕн сӕм исты рауад. Ӕвӕццӕгӕн сылгоймаджы дарӕсӕй кӕмдӕр цыдӕр асо, науӕд та йемӕ рӕстӕгмӕ ауадысты. Цы хабар цыди, цыди? Цин хъуамӕ рауадаид, уым дӕр ницы. Уӕдӕ цӕмӕн ацыди? Фефсӕрмы йӕ кодтат ӕмӕ ацыд, куры хатыр, изӕры, дам, нӕм цай цымынмӕ ӕрбацыд. Ӕнӕрайфӕут уӕ сайтӕй. Иу мын нӕ уарзын йӕ ацы усгурды митӕ. Райдайынц, абон нӕ фадат нӕ амоны, райсом-иу фӕзынут, кӕннод та иннӕбон цай цымынмӕ. Цӕй куыд дӕ фӕкасти чызг, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг у. О, рӕсугъд у. Ӕхсин, мӕнмӕ гӕсгӕ, дзӕбӕх у. Цы сӕгътӕн ӕй бауарзта, хъыгдардзӕн нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорзӕй ницы, ницы, ницы куыд вӕййы афтӕ. О, йӕ фындз дынджыр у. Дынджыр! Йӕ фындзы ма не ркастӕн, фӕлӕ ӕнӕхъӕнӕй раст уардийы къалиу. Ӕз дӕр мӕнӕ адонимӕ разы дӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ӕхсӕнады ӕгъдӕуттӕн ницы мбары. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр. Стӕй цыма Французаг ӕвзаг зоны? Кӕцӕй? Кӕцӕй? Уыцы хуызӕнӕй цы уын аныхас кодтай имӕ французагау? Кӕд сыгъдӕг дзуры, уӕд та? Мӕ дӕумӕ гӕсгӕ ӕз мӕхӕдӕг французагау дзурын. Ахӕм амонд мӕм не рхауди. Зондамонӕг мын нӕ фӕци. Гъемӕ кӕд дӕхӕдӕг нӕ зоныс, уӕд дӕ цӕмӕн бахъуыди французаг ӕхсин? Ма зӕгъ, уый сылгоймаг у, уый бынтондӕр ӕндӕр хъуыддаг у, ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона. Цӕй, уыдӕттӕ махмӕ нӕ хауынц. Фӕлтау цӕуон ӕмӕ а хӕдзармӕ ӕдде ӕркӕстытӕ кӕнон. Кӕд дзы алцыдӕр йӕ бынаты ис, уӕд тӕккӕ изӕр хъуыддаг ныллыг кӕндзынӕн. Фӕндараст. Фӕндараст. Дӕ къах асӕтт. Ӕз та макуы адымон. Махӕн цыма нӕ фӕндаг иу у, аипп ма уӕд кӕм цӕрыс? Петровскы цӕхгӕрмӕ уынджы. О, уый дардыл зилын хъӕуы. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр ахизын кӕндзынӕн. Цом. Цом, цом! Уӕд та мах дӕр ацӕуиккам. Хӕдзары хицау чызг ӕцӕг рӕсугъд у, нӕ? Куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цы дам? Уый та куыд? Чысыл раздӕр дзы куы раппӕлыдтӕ, хорз у, зӕгъгӕ, нӕ загътай? Ома, куыддӕр йӕ фындз даргъгомау у, стӕй французагау дӕр нӕ зоны. Ой, та ма циу цигуыбын ис ӕнӕхъӕл французаг. Цӕмӕн, фӕлӕ уӕддӕр цӕмӕндӕр бахъӕудзӕни. Кӕс-ма, ам-иу сӕртӕн иу дылы ныхасы срӕцыгъта ӕмӕ ма дӕр къустӕ рахъил кодта. Уый ме фсымӕр ахӕм чызг у, ахӕм диссаджы чызг у, дзӕбӕх йӕм бакӕс. Ома, фыццаг мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди. Уӕдӕ ма цы? Стӕй куы райдыдтой дзурын, стыр фындз, даргъ фындз, уӕд ӕм ӕз дӕр ныккастӕн ӕмӕ цыма фындз ӕцӕгӕйдӕр радаргъ. Уыдоны барӕй фалты хастой, цӕмӕй дӕ зӕрдӕмӕ ма фӕцӕуа, ыздӕрӕй фалдтон афтӕ фӕкӕнынц. Уый мӕ хӕлар ахӕм чызг у, ахӕм дзӕбӕх ма йӕм бакӕс йӕ цӕстытӕ, йӕ цӕстыты аныгъуылӕн дӕр ис, йӕ фындз та ног чъырӕй цагъды хуызӕн, алебастр, дзӕбӕх ма йӕм бакӕс. Ныр та мӕм афтӕ кӕсы, цыма ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъд у. Искуы дӕр ма нӕ, уӕдӕ ныр иннӕтӕ иу дӕр ацыдысты. Ӕмӕ ма ӕз ӕмӕ ды чызгмӕ бацӕуӕм, нӕ зӕрдӕйы дудӕгтӕ ракалӕм ӕмӕ йӕ ракурӕм. Нӕ-нӕ-нӕ, ӕз уый нӕ бакӕндзынӕн. Цӕуылнӕ? Уый гӕрналат ми у. Мах цалдӕр усгур стӕм ӕмӕ нӕ йӕхӕдӕг искӕй равзарӕд. Иннӕтимӕ дӕу цы и? Тӕрсгӕ цы кӕныс? Тӕрсыс? Кӕд дӕ фӕнды, уӕд сӕ иу минутмӕ федде кӕндзынӕн иууылдӕр. Уый та цы куыд федде кӕндзынӕ? Уый мӕ хъуыддаг дымын ӕрмӕст дзырд ратт, уый фӕстӕ кӕй нӕуал ракуыр-бакуыр кӕндзӕн, ууыл. Ӕз та дын дзырд цӕуылнӕ ратдзынӕн, ӕз разы дӕн. Разы дӕ? Фӕнды мӕ ус Фӕнды дӕ? Фӕнды. Ӕри-ма дӕ къух. Ницы хъӕуы. Кӕцыйы дзы равзӕрстӕуа, нӕ зонын. Иу, кӕнӕ дыууӕ куы уаиккой, уӕд ма исты кӕнин. Фӕлӕ цыппар усгуры! Никанор Иванович дӕр ӕвзӕр нӕу. Фӕлӕ мӕллӕг. Уӕдӕ Иван Кузьмичӕй дӕр цы загъдӕуа? Бӕззы. Хъайла та, кӕд цыфӕнды ставд у, уӕддӕр уындджын у. Тынг фидауы. Ох, куыд зын у, куыд зын. Балтазар Балтазарович дӕр рафауинаг нӕу. Бирӕ хӕрзтӕ йӕм ис. Ах, куыд акӕнон? Зӕгъӕм, Никанор Ивановичы былтӕ. Иван Кузьмичы былтимӕ баиу кӕн. Стӕй ма Балтазар Балтазарович йӕхи куыд уӕгъдибарӕй дары, уый сӕм бафтау. Уыдонимӕ ма Хъайлайы мызыхъ уӕнгтӕ. Уӕд ахӕмы уайтагъд равзарин. Уӕд та сын хылтӕ сӕппарин. Хуыцау куыд зӕгъа, афтӕ уыдзӕни. Кӕй хал схауа, уый мӕлӕг. Уӕдӕ чызг куы бауарзы, уӕд ыл цы мӕгуыры бон и, йӕ уавӕр ын лӕгтӕ ничи бамбардзӕн. Тӕрсын, ныр Хуыцау куы ныддӕлӕуӕ кӕнид, ӕмӕ дзы Никаноры куы сласин. Фӕлӕуу, цӕмӕн уый? Иван Кузьмич хуыздӕр уаид? Ӕниу цӕмӕн Иван Кузьмич? Иннӕтӕ цӕмӕй фыддӕр сты? Нӕ, нӕ, афтӕ нӕ. Сӕ иу дзы равзарын хъӕуы. Ох, иууылдӕр схаудтой. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕ куыд гуыпп-гуыпп кӕны. Нӕ, сӕ иу дзы равзарын хъӕуы, сӕ иу. Ӕрмӕст сӕ иу. Еныр Балтазары йӕ дыууӕ хъусӕй куы сласин. Нӕ, Никанорӕй зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Нӕ, хъысмӕты бар кӕнын мӕхи, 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 хъысмӕты бар кӕнын мӕхи. Ныр дӕхи цы тухӕнӕй марыс, Иван Кузьмичы равзӕр, уый се ппӕтӕй хуыздӕр у. Сусӕгӕй мӕм хъуыстай, мӕ цӕсгом ныссырх и. Ницы кӕныс, дӕхион дӕн, дӕ хӕстӕг мӕнӕ ӕфсӕрмы ма кӕн. Ӕфсӕрмы кӕнын. Иван Кузьмичы равзӕр. Ӕцӕг дын зӕгъын, диссаджы лӕг у, йӕхицӕй хуыздӕр ацы зылдынӕй. Ӕмӕ уӕд иннӕтӕ та куыд? Чи? Никанорӕй зӕгъын, уый дӕр хорз у. Бахатыр кӕн, фӕлӕ Иоанн Кузьмичы разы мур дӕр ницы у, фаджыс. Цӕмӕн? Уымӕн. Иван Кузьмичы лӕг у. Ахӕм лӕг зын ссарын. Ӕмӕ уӕд Хъайла та? Хъайла, хъайла, уый та бынтон фаджыс иуылдӕр ницы сты. Иван Кузьмич раз. Уанцон нӕу. Уӕдӕ мын Иван Кузьмич ӕвзарын кӕны? Мӕстӕг уый Кузьмич. Иннӕтӕ аздахой? Уӕдӕ аздах сӕ, уадз ӕмӕ хизой. О, фӕлӕ цы хуызы? Ӕфсӕрмы сӕ кӕнын. Цы дзы ис ӕфсӕрмыйагӕй? Не, зӕгъ сын. Нырма ӕрыгон дӕн, ӕмӕ нӕ бафӕнды мой кӕнын. Нырма ӕрыгон дӕн, ӕмӕ мӕ нӕма фӕнды мой кӕнын. О! Нӕ мыл бауӕнддзысты, фӕрсынтӕ мӕ байдайдзысты, цӕмӕн афтӕ, куыд цы. Ӕмӕ дӕ кӕд афтӕ фӕнды, мӕ иу цыккӕн ахицӕн кӕнай, уӕд сын зӕгъ. Фесцӕвут мӕ цӕстыты разӕй сӕрхъӕнтӕ! Уый та куыд? Куыд вӕййы, афтӕ ард дын хӕрын уайтагъд фӕдӕлдзӕх уыдзысты. О! О, фӕлӕ уый куыддӕр ӕфхӕрыны хуызӕн. Уый хыгъд дӕ цӕстӕй дӕр нал фендзынӕ. Куыддӕр аив нӕу, смӕсты уыдзысты. Йемӕ смӕсты уӕ цыдӕр ракӕндзысты, фӕддӕр-фӕддӕр дзы чи зоны, дӕ цӕстгом исчи бачъыртт кӕна. Ту! Йемӕ сын асӕрфӕй ӕмӕ фӕци. Йе кӕсыс? Уым диссагӕй ницы ис. Ахӕмтӕ вӕййы, ӕмӕ сын бон цалдӕр хатты бату кӕныс сӕ цӕсгӕмттыл. Йемӕ ма ды дӕр искӕй туӕ ӕппындӕр ма атӕрс, къухмӕрзӕн нӕм куы нӕ уаид, уӕд ӕндӕр хъуыддаг фӕдӕмы ис, ӕмӕ йӕ фелвас, ӕмӕ дзы дӕ цӕсгом ӕрсӕр. Чидӕр дзӕнгӕрӕг цӕгъды. Ӕвӕццӕгӕн дӕ усгуртӕй исчи у. Нӕ мӕ фӕнды семӕ фембӕлын, ам ӕндӕр ахизӕн искуы ис. Куыннӕ ма, сау асинты. Фӕлӕ тӕрсгӕ кӕнын. Ма тӕрс, фидар лӕуу. Дӕ къухмӕрзӕн цӕттӕ дар. Ӕхсин, ӕз дӕм чысыл раздӕр бацыдтӕн, цӕмӕй демӕ хибарӕй аныхас кӕнон. Цыстӕр Цинтӕ мӕм уый мӕнмӕ гӕсгӕ зоныс? Царды мын нӕ фаг кӕны ӕрмӕстдӕр царды мбал. Ус! Уый ахсджиаг фарста у. Ныр ӕй ссардтон уыцы царды мбалы, ӕмӕ уый ды дӕ. Ӕргом мын ӕй зӕгъ, ӕхсин. О, ӕви нӕ? Нырма ӕрыгон дӕн ӕмӕ мӕ нӕма фӕнды мой кӕнын. Цы? Хатыр! Ӕмӕ уӕд уыцы нымудзӕг ус йӕ удӕй арт цӕмӕн цӕгъды? Нӕ, уый афтӕ нӕу. Ды ӕндӕр цыдӕр зӕгъынмӕ хъавыс. Фӕбӕлвырддӕр кӕн дӕ ныхас, ӕхсин. Дӕуӕ раграсӕттӕ чидӕриддӕр дӕ. Хатыр, ӕхсин, ӕз ӕнхъӕлдӕн ӕгӕр раджы цыд фӕдӕн. Салам, Иван Павлович. Авдӕлдзӕхы ныххау дӕ саламимӕ. Уӕдӕ куыд ӕхсин? Ӕрмӕстдӕр иу ныхас. О, ӕви нӕ? Ногӕй та дзӕнгӕрӕг. Ӕхсин! Ӕз чи зоны, фӕтк фехӕлдтон ӕмӕ ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕзындтӕн. Салам уӕ. Дӕхицӕн ӕй уадз дӕ салам. Цы мӕллӕг къӕхтӕ дӕр бахастой, уыдон дӕ былы дыууӕ дих фӕуӕнт. Уӕдӕ куыд ӕхсин? Ӕз куысты лӕг дӕн, ӕмӕ мӕн дзӕгъӕл бадмӕ не вдӕлы. Ӕрмӕстдӕр иу ныхас. О, ӕви нӕ? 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 Уый та куыд нӕ хъӕуы? Мӕнӕ мӕн хъӕуы. Мӕн ницы, ницы. Ома, ӕз уый зӕгъинаг дӕн ӕмӕ... Цы? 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 Фесӕфут мӕ цӕстыты рагъӕй сӕрхъӕн! Цы? Ома куыд фесӕфут? Фесӕфардыгӕй уый цы нысан кӕны? Ӕз дӕу куы фӕрсын, уымӕй цы зӕгъинаг дӕн? Диссӕгтӕ мӕ ӕмбисӕндтӕ! Ӕнӕрцӕугӕ диссӕгтӕ! Мидӕмӕ рахиз дӕ къӕхтӕ та куы ныццавтай, мӕнӕ диссаг! Ӕз ныртӕккӕ. Кӕдӕм? Мӕнӕ мӕ къӕртт байгом у йӕхи. Алидздзынӕ та мын. Нӕ алидздзынӕн, сомы дын кӕнын, нӕ алидздзынӕн. Фӕлӕ Кӕсут мӕм, ссардта мӕ рӕстӕг йӕ хӕлафы къӕрттыхгӕнӕнӕн. Зӕгъ-ма мын, ацы мойгӕнӕг чызгӕн йӕ зонд йӕ бынаты и? Ӕмӕ цы кодта? Цы рцыди? Ницы йын бамбӕрстон. Хъӕр кӕнын байдыдта. Амардта мӕ, амардта мӕ, хӕйрӕг сӕ бамбарӕд. Арӕх фӕвӕййы афтӕ. Сӕрхъӕн. Ӕмӕ ды та йӕ хӕстӕг дӕ? Уӕдӕ, йӕ хӕрзхӕстӕг. Ӕмӕ рагӕй сӕрхъӕн у. Йӕ мады гуыбынӕй йӕ рахаста. Цӕй, уымӕн ницы у. Хӕдзарӕн пайда хӕссӕд, ӕндӕрӕн сӕрхъӕнӕй дӕр ницы у. Цавӕр пайда, цӕй пайда, сӕм ис ӕмӕ гуырысы сыф куы цӕуы. О! Уый та куыд? Дурын хӕдзар уый нӕу? Цавӕр дурын хӕдзар? Дурын хӕдзар! Уый де бакӕс еу дуры мидӕгӕй цӕмӕй конд уый куы зонис, ӕдде мидӕгӕй дурӕй се хсӕн та алы фӕйнӕджы сӕрфӕнтӕ. О. Уанцон нӕу. Йӕ нымудзӕг ус та мын ӕндӕр ныхӕстӕ кодта. Ӕнаккаг сылгоймаг, дӕлимон адӕймаджы хуызы! Бар ратт ӕмӕ дӕ ӕз дӕр бафӕрсон. Ацы хӕдзары хсин французаг ӕвзаг зоны ӕви нӕ? Bonjour, bon, parlez-vous français? C'est mon sort, me dites les propriétaires dans cette maison parlez français. C'est pas drôle, Hermione. Quel français? Quel français? Cette même Non, parlez que vous, c'était vous d'accord, était-vous d'accord avec moi? Кӕд къодах зонад уый дӕр. Уанцон нӕу. Бауырнын уӕ, ӕз ӕй куыддӕр федтон, афтӕ мӕ зӕрдӕ банкъардта, французаг ӕвзаг кӕй нӕ зоны, уый. Мӕнӕ куы дӕ, мӕнӕ! Зӕронд тӕригъӕдхӕссӕг! Рауай ма мӕм хӕстӕгдӕр! Рауай ма, рауай! Уый мӕ куыд фӕсайдтай? Рацу-ма дӕр, лыстӕг къабӕзтӕ кӕнон. Ницы уын ӕмбарын, мӕ хъустӕ мын бакъуырма кодтат! Хӕдзары къултӕ иу кирпичӕй амад, ды та йӕ галуан рахуыдтай! Мӕ исты арӕзтон, йӕ хицау куыд бафӕндыд, афтӕ йӕ арӕзтой! Ды ӕлгъыстаг хӕйрӕджы мыггаг! Хъасмайы ӕлгъитгӕ дӕр ма кӕны. Дӕуӕн дӕр мын бузныг зӕгъид, кӕй дзы ӕппӕлыдтӕн ӕмӕ йын йӕ хъуыддаг кӕй арӕзтон, уый тыххӕй. Мӕнӕн дӕр раппӕлдта Фёкла Ивановнӕ, ӕхсин французаг ӕвзаг зоны, зӕгъгӕ. Зоны, мӕ хӕлар алцыдӕр зоны. Немыцагау дӕр, иннӕ ӕвзӕгтӕ дӕр, ӕгъдӕуттӕ дӕр зоны. Нӕ зоны. Уырыссаг ӕвзаг йеддӕмӕ ницы зоны. Ӕмӕ уым цы ис ӕвзӕрӕй? Уырыссаг ӕвзаг ӕнцондӕр ӕмбарӕн у, ӕмӕ уырыссагау дзуры. Туркаг ӕвзагыл куы дзурид, уӕд ын ды ӕмбаргӕ дӕр ницы бакӕнис. Уырыссаг ӕвзаджы фыдкой ма кӕнут. Зӕдтӕ иуылдӕр уырыссагау дзырдтой. Ацы митӕ дын нӕ батайдзысты. Фендзынӕ йӕ. Моймӕдзӕуӕг ӕхсинӕн та зӕгъ. Ӕнаккаг кӕй у, уый. Ӕнӕмӕнг-иу нӕй зӕгъ. Раст дын куы зӕгъон, Фёкла Ивановнӕ, уӕд ахӕм сайаг разындзынӕ. Уый ӕнхъӕл дӕ нӕ уыдтӕн. Ӕхсинӕй уый куы зыдтаин ӕмӕ йӕм ахуырдзинад нӕй, уӕд ардӕм мӕ къах дӕр не рбавӕрдтаин. Афтӕ. Лунном сиянии снег. Адон расисты бигӕрбанстой. Ныр цӕуыл хъӕр кӕныс? Йӕ уый дын чызгны музагусе, лӕгтӕн дӕсны усгурӕг. Бакӕс мӕм, куыд фӕкъӕртти. Ӕвӕццӕгӕн йӕ мад ӕйаргарын йӕ сӕргъи. Хъӕлдзӕг адӕймаг кӕй дӕ, уый мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Махӕн нӕ эскадры уыди иу мичман Петухов. Лӕг-иу ӕм ӕрмӕст йе нгуылдз куы равдыстаид, уӕд ӕм-иу бонизӕрмӕ худӕгӕй марди. О, Хуыцау, тӕригъӕдджынтӕн ныххатыр кӕн. Ныр цымӕ цӕуыл хъуыды кодта ацы зӕронд ӕртысгӕн, уый лӕгӕн цавӕр ус хъуамӕ ссара? Мӕнӕ мӕхӕдӕг куы бацӕуон ахӕм хъуыддаг, уӕд кӕмӕнфӕнды дӕр ракурдзынӕн ус. Нӕ хъазыс? Нӕ хъазын. Нӕ хъазыс. Нӕ хъазын. Нӕ хъазыс. Нӕ хъазын. Сӕгуд абон искӕмӕн ус ракурын. Уӕдӕ? Кӕмӕнфӕнды дӕр, стӕй кӕйфӕнды дӕр. Ӕмӕ кӕд нӕ сайыс, уӕд ма мын мӕнӕ. Цы? Мӕнӕ. Цы? Мӕнӕ. Цы? Мӕнӕ, мӕнӕ. А? Ху! И! Ху! А! Цы? Ацы хӕдзары ӕхсины ракур. Ацы хӕдзары ӕхсин? Ацы хӕдзары ӕхсин. Дӕуӕн? Мӕнӕн. Ӕмӕ дӕ та ус цӕмӕ хъӕуы? Цӕмӕн? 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 Диссаджы фарст. Диссаджы фарст. Цӕмӕн? Цӕмӕн? Лӕджы ус цӕмӕн фӕхъӕуы? Мӕн дӕр уымӕн. Лӕджы ус цӕмӕн фӕхъӕуы? Нӕ! Дӕуӕн ус курӕн нӕй. Уый цӕуыннӕ? Бакӕс ма дӕхимӕ цы хуызӕн дӕ. Дӕ къӕхтӕ уасӕджы къӕхты хуызӕн. Ева цы? Уыцы къӕхтимӕ уасӕг карчы баййафы. Уый уасӕг! Ды бабызы дӕр нӕ баййафдзынӕ. Раст дын куы зӕгъон, уӕд уый мӕнӕн ӕфхӕрд у. Хорз, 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 ракурдзынӕн дын ус, ӕрмӕст ӕндӕр. Нӕ мӕ хъӕуы ӕндӕр, курын дӕр ракур мӕнӕй. Йемӕ хорз ракурдзынӕн, ӕрмӕст дзырдӕй дӕхӕдӕг ӕм хӕстӕг ма бацу, йӕ цӕстӕй дӕр дӕ куыннӕ фена, афтӕ ӕз хъуыддӕгтӕ нӕ дӕуӕй мӕхӕдӕг сараздзынӕн. Уый та куыд ӕнӕмӕнг? Мӕхи йӕм хъуамӕ равдисон ӕви нӕ? Цы йӕм равдисдзынӕ, цы? Цӕугӕ ма дӕ хӕдзармӕ ӕмӕ мын хъӕугӕ кӕс. Ӕз дын ӕй тӕккӕ ацы изӕр ракурдзынӕн. Уый дын ӕндӕр хъуыддаг. Уӕдта дӕм мӕ гӕххӕттытӕ ныууадзин, мӕ аттестат кӕм куыстон, чырдзӕ чи зоны, сакура. Уӕдон дзы ницӕмӕн хъӕуынц. Ды цӕугӕ дӕ хӕдзармӕ ӕмӕ уым ӕнхъӕлмӕ кӕс, ӕз дӕм изӕры хабар кӕндзынӕн. Фӕндараст. Хорз уа. Изӕры. Дӕ хъустӕ бахъил кӕн, ӕнхъӕлмӕ кӕс. Фӕлӕ ӕнӕхион та цы фӕсвӕдӕй мын ма йӕ хӕлаф къӕртых кӕны сом рацагуронӕй. Мидӕмӕ рахиз! Се ппӕтӕн дӕр цӕхгӕрмӕ дзуапп радта. Цӕхгӕр. Мӕ цӕстытыл уай куыд хъыццыныди, уый. Искуы дӕр ма, нӕ? Имӕ ацы ныхӕсты фӕуадзӕм ӕмӕ хъуыддагмӕ бавналӕм. Ныртӕккӕ нӕ зӕрдӕ кӕнчъиты уыдзӕн. Ракалӕм ӕмӕ ӕвиппайды зӕгъ, бакоммӕ. Уый та куыд ӕвиппайды? Ӕвиппайды. О, мӕнӕ йӕхӕдӕг дӕр. Мӕнӕ нӕм ӕрбакодтон ӕхсинӕрдӕгмардӕй. Нырма афтӕ бауарзгӕ никуы ма федтон, йӕ тӕккӕ хъустӕм дзаныгъуылди. Кӕдӕм тавнӕлдтай? Мӕ хъыгдар. Ныфсджындӕр у, дӕ дыууӕ хъоппӕг цӕстӕй йӕм ныккӕс, йӕ къӕхтӕ быны куыд фӕдыдагъ сын аккагӕн науӕд та йӕм дӕ иуӕхст уӕрӕхдӕр байгом кӕн. Ӕххӕст ма ӕдыскъӕбӕ куы скодтаис, фӕлӕ цӕй, ӕндӕр ницы у. Уадзын мӕ иунӕгӕй, ӕз цӕлгӕнӕнмӕ бакӕсон, хо. В лунном сиянии снег серебрится, Вдоль по дороге троечка мчится. Динь-динь-динь, динь-динь-динь, колокольчик звенит. Этот звон, этот звон о любви говорит. Илья Фомич! Илья Фомич! Дӕ хорзӕхӕй, бадгӕ скӕн. Ӕхсин, бӕлӕгъы стыр цады тезгъо кӕнын нӕ уарзыс? Уый та цавӕр бӕлӕгъы? Хоп! Хоп! Хъӕуы сӕрдыгон бӕлӕгъы ленк кӕнын тынг дзӕбӕх вӕййы. О, нӕ зонгӕтимӕ мах дӕр хатт атезгъо кӕнӕм. Ӕхсин, фылдӕр цавӕр дидинӕг уарзыс? Тынгдӕр чи тӕф кӕны, ахӕм. Гвоздика. Даричины дидинӕг дӕр ма йӕ хонынц. Сылгоймаг дидинджытимӕ фидауы. О, фидауы. Оп! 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 Фӕстаг хуыцаубоны кӕцы аргъуаны уыдтӕ? Вознесенскы. Уый размӕ хуыцаубон та Хъазан аргъуаны уыдтӕн. Уӕвгӕ Хуыцаумӕ кӕцыфӕнды аргъуан дӕр кув, уӕлдай нӕу. Мӕнӕ тагъд стыр бӕрӕгбон уыдзӕн. О, уый тагъд уыдзӕн мӕйы фӕстӕ. Мӕй дӕр ӕм нал и. Ӕвӕццӕгӕн, хъӕлдзӕг бӕрӕгбон уыдзӕн. Абон мӕйы ӕстӕм бон. Фарӕстӕм, дӕсӕм, иуӕндӕсӕм, дыууадӕсӕм, ӕртындӕсӕм, цыппӕрдӕсӕм, дыууӕмӕ ссӕдз боны фӕстӕ бӕрӕгбон. Ой, тагъд уыдзӕни! Ӕз абоны бон нӕ нымайын. Ӕвӕдза, уырыссаг адӕм куыд хъӕбатыр сты! Хъӕбатыр? Куыд? Иу хӕдзары цурты дын фӕцӕуын. Кӕсын, ӕмӕ дын уырыссаг лӕг хӕдзары сӕрмӕ сбырыди. Уым къул сӕрды ӕмӕ рахауынӕй нӕ тӕрсы. О, уый йед у, уый кӕцы ран уыди? Уый мӕнӕ ӕз ӕрвылбон департаментмӕ цы уынгты фӕцӕуын, уым ӕз куысты вӕййын ӕрвылбон дӕр. Цӕуынмӕ хъавыс? Уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ма стыхстӕ. Цӕмӕн зӕгъыс? Ӕз дын хъуамӕ бузныг зӕгъон, ахӕм зӕрдӕ мӕм кӕй дарыс, уый тыххӕй. Мӕнмӕ та афтӕ фӕкаст ӕмӕ мӕ сфӕлмӕцыдтӕ. Нӕ, нӕ, нӕ. Уӕдӕ кӕд нӕ, уӕд мын бар ратт, ӕмӕ та дӕм иу изӕр фӕзынон, ӕмӕ та Дӕ хорзӕхӕй, табуафси. Цӕй хиуылхӕцгӕ ӕгъдауджын адӕймаг у, ахӕм лӕджы куыннӕ хъуамӕ бауарзай? Хӕдӕфсарм, зондджын, йӕ алы дзырд дӕр куыд ӕхсызгон у зӕрдӕйӕн. Сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ дзы уӕлдай ныхӕстӕ фехъусдзынӕ. Цӕуон ӕмӕ сӕ мӕ мады хойӕн радзурон. Цӕмӕн хъӕмӕ? Ӕдылы фӕлӕ цавӕр хъӕмӕ у? Цӕугӕ мӕ разӕй. Уӕдӕ ма цӕмӕн лӕууын ам? Ӕз ын цы хъуыди, алцыдӕр ын загътон. Уӕдӕ йын дӕ зӕрдӕ дӕр раргом кодтай? Йе цӕг мӕ зӕрдӕ нӕма раргом. Мӕнӕ диссаг, цӕуылнӕ йын раргом кодта, уӕдӕ мӕнӕ ӕз сахатырдӕг цӕудзынӕ бацагъта. Мах алцӕуылдӕр аныхас кодтам зӕрдӕйӕ-зӕрдӕмӕ. Райхъус-ма, сӕйрагдӕр ма йын кӕд зӕгъдзынӕн сахаты фӕстӕ аргъуанмӕ цӕуӕм, аргъуанмӕ кургӕ дын ӕй кӕнӕм, кургӕ. Абон? Абон. Аргъуан? Аргъуанмӕ! Кургӕ? Кургӕ! Абон! Уӕдӕ мӕм цымӕ хорз бакӕса? Аргъуанмӕ! Аргъуанмӕ! Кургӕ! Кургӕ! Нӕ! Мӕйӕ уӕддӕр банхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Мӕй? Мӕй. Иван Кузьмич. Цы кӕныс? Дӕ сӕры зонд фӕцыд. Нӕ фӕцыд. Иван Кузьмич. Цы кӕныс? Афтӕ гӕнӕн нӕй. Ис гӕнӕн. Иван Мӕйӕ къаддӕр гӕнӕн нӕй. Иван Кузьмич, аргъуанмӕ Иван. Мӕйӕ къаддӕр гӕнӕн нӕй зӕгъын. Къодах! Официантӕн ӕхца бафыстон. Уый ма мӕ нӕ хъӕуы. Ӕхсӕвӕры фӕктӕры Уый зӕгъын ма мӕ нӕ хъӕуы. Бабыны цъарӕй дӕ курын. Нӕ Кӕдӕй дӕхицӕн нӕ курыс? Нӕ загътон. Де стӕгъуысы дыл хӕсса ма кӕн. Иван Нӕ, нӕ зӕгъын. Иван Кузьмич, мӕ зӕрдӕйы къах. Ахиз мӕ разӕй. Ахиз мӕ разӕй, ахиз. Мӕнӕ диссаг, ахиз. Ахиз мӕ разӕй, зӕгъын. Мӕнӕ диссаг, дылы фӕдӕ виссымӕ. Ды дӕ, хуы! Мӕнмӕ дӕуӕй уыцы ном нӕ хауы. Сӕрхъӕн, дӕуӕй ӕдылдӕр а зӕххыл нӕ уыди. Ӕлгъит, ӕлгъит. Дӕумӕ гӕсгӕ зар мӕ уд цӕмӕ хӕрын? Дӕ мад мӕ йӕ дӕлыкъоппа мӕ дзы цы хъӕуы? Ныртӕккӕ дӕм фӕуадздзынӕн ӕмӕ цы фӕнда, уый кӕн, хо. Ӕмӕ дӕ чи куырдта, мӕн тыххӕй дӕ уд рауӕлдай кӕн, зӕгъгӕ? Ӕз дӕуыл тыхсӕн, фӕйнӕгсӕр. Ма мыл тыхс, ницӕмӕн мӕ хъӕуыс. Йемӕ цӕугӕ дӕ Йемӕ ацӕудзынӕн. Ацӕудзынӕн. Ницӕмӕн мӕ хъӕуыс, ницӕмӕн. Ацӕудзынӕн, ацӕудзынӕн. Йемӕ цӕугӕ дӕ фӕндагыл, ӕмӕ дзы дӕ уӕраг асӕтт, расыг бӕхтӕрӕг дӕ леуардӕм батӕрӕд, йӕ рӕтӕнаг дӕ къуырӕй иннӕрдӕм куыд ахиза. Ды чиновник нӕ дӕ, фӕлӕ хуылыдз бызгъуыры скъуыд! Эй! Иван Кузьмич! Иван Кузьмич! Эй! Ма мыл тыхс! Ницӕмӕ мӕ хъус! Ма мыл тыхс! Хӕрӕджытӕм дӕ фӕндаг! Сӕрхъӕн! Цымӕ ма исчи йӕ дыууӕ цӕстӕй федта ахӕм адӕймаг, ахӕм ӕдылы? Фӕлӕ раст куы зӕгъон, уӕд стӕм ме дылы дӕр. Мӕ уд цӕмӕн хӕрын, мӕхи къултыл цӕмӕн хойын ацы ӕнаккаджы тыххӕй? Цы йыл тыхсын, уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын, хӕрӕг дӕр ӕй нӕ зоны ӕмӕ ӕз дӕр. Хатт адӕймаджы бафӕрсой, цы ми кӕныс, зӕгъгӕ, уӕд дын ӕй йӕхӕдӕг дӕр нӕ зӕгъдзӕн. Искуы ма дзы уа ахӕм ӕнаккаг, искуы ма дзы ахӕм Ту! Зӕрдӕхӕццӕгӕнӕн рацӕудзӕн мады гуыбынӕй! Мӕнӕ афтӕ райсӕм, мӕнӕ афтӕ. О! Фӕлӕ та уӕддӕр цӕуон, фӕстӕмӕ раздӕхон уыцы магусайы. Ӕз дӕр ӕз нӕ бауадздзынӕн, фӕлӕ. Мӕ зӕрдӕ афтӕ фӕтӕпп-фӕтӕпп кӕны ӕмӕ уын куыд зӕгъон. Чердӕм фӕнды куы зилон, уӕддӕр Иван Кузьмич мӕ цӕстыты раз лӕууы. Ӕцӕг фӕзӕгъынц. Хъысмӕтӕй, дам, алидзӕн нӕй. Иван Кузьмич мӕ цӕстытыл уайы. Ӕппынфӕстаг дӕ цард хуыздӕрырдӕм раивдзӕн. Акӕндзысты мӕ аргъуанмӕ. Стӕй дӕ кӕйдӕр лӕгимӕ иунӕгӕй ныууадздзысты. Уф, уф, мӕ зыр-зыр цӕуы. Хӕрзбон, мӕ чызджы ӕнӕмӕт цард. Уал азы замманай цард фӕкодтон, цардтӕн, цардтӕн, ӕнӕмӕтӕй цардтӕн. Ныр та моймӕ цӕуын хъӕуы. Цас тухитӕ, цас фыдӕбӕттӕ мын уыдзӕни. Сывӕллӕттӕ фӕзындзӕн, лӕппутӕ. Фыдуаг. Кӕрӕдзи мукъутӕ нӕмдзысты. Стӕй дзы чызджытӕ дӕр фӕзындзӕн. Ӕмӕ куы бахъомыл уой, уӕд сӕ стӕй моймӕ дӕтт. Ӕмӕ ма хорз мойтӕ куы скӕной, уӕд ницы кӕны. Фӕлӕ исты расыггӕнӕгтӕм куы фӕцӕуой. Науӕд къамӕй хъазгӕ дӕ хӕдзар чи ныггаффутт кӕна, ахӕмтӕм. Ныр цыма Иван Кузьмич кӕм фӕстиат кӕны. Цӕугӕ ма рачис. Бахсин! Ӕз ӕм хъуыддаджы фӕдыл ӕрбацыдтӕн. Ӕрмӕст ӕм цыма ӕнахуыр диссаг нӕ фӕкӕсдзӕн. Ӕмӕ уагӕр цавӕр хъуыддаг у? О, фӕлӕ мӕнӕ уыцы ныхӕстӕ никуыма фехъуыстай. Никуыма фехъуыстай, никуы. Цы у, куы нӕ йӕ хатын? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Цӕй ӕндӕр хатт нӕ зӕгъдзынӕн. Ӕмӕ уагӕр цы у? Еду! Хъуамӕ нӕ загътаин, фӕлӕ куыддӕр дызӕрдыг кӕнын. Ох, Хуыцауӕй цавӕр адӕймаджы мыггаг у лӕджы лӕджы худинаггӕнӕг. Ӕмӕ ма цӕуыл гуырысхо кӕныс? Куыддӕр мыл гуырысхо бахӕц. Ӕддоны ныхӕстӕ! Бынтон ӕдылӕхсин нӕ хатыс, кургӕ дӕ кӕны, кургӕ ма хъыгдар. Зӕгъын ма дын хъавын, дӕуе бон цӕрын кӕй нал у, уый. Йемӕ дӕ фӕрсы бакомдзынӕн ӕви нӕ. Цӕй куыд ӕхсин, самондджын кӕндзӕн ацы ӕнаккаджы. На, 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 искӕй самондджын кӕныныл никуы ахъуыды кодтон, фӕлӕ ӕз разы дӕн. Йе, уый дын чызг уыд, дӕр афтӕ зӕгъ ӕмӕ ӕриутӕ къухтӕ. О, Хуыцау, амонды фӕндагыл сӕ бафтау. Уӕ цард кӕй баиу, уый мын тынг ӕхсызгон у. Ус ракурын ӕмӕ чындз ацӕуын ахӕм хъуыддаг у, ахӕм. Уый искӕй уӕрдон искуыдӕм атезгъо кӕнын нӕу. Уымӕн дӕр мидис ис, уым лӕгыл ӕндӕр хӕстӕвӕрд ис. Ныртӕккӕ мӕ не вдӕлы, фӕлӕ нын сӕ фӕстӕдӕр бамбарын кӕндзӕн, цы хӕстӕгыл уыдзӕн, уый. Цӕй, Иван Кузьмич, доминойнагӕн апъа ныр дын бар ис, ныр уый дӕ хӕс у. Афтӕмӕй уадз ӕмӕ дын апъа кӕна. Нахсин, ныр дзӕгъӕл ракъуыр-бакъуыр мауал кӕн. Браво, браво, браво! Тынг ӕхсызгон мын у, йе чызг дӕр афтӕ мӕгъӕлау. Комкоммӕ аргъуанмӕ. Ӕз ӕй зоны дӕу дӕ чындздзон къаба кӕй цыдтӕн. Чындздзон къаба. Чындздзон къаба! Базыдта йӕ раги мын уыцы тӕздӕртӕккӕ. Бузныг, ме фсымӕр. Ды мын цы скодтай, уый мын мӕ фыд дӕр не скодтаид. Тынг ӕхсызгон мын у, тынг. Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ алцӕмӕй дӕр ӕххӕст куыд уат, уымӕн хӕдзары дзаг сывӕллӕттӕ куыд уа. Бузныг, ме фсымӕр, бузныг. Нырма йӕ абон бамбӕрстон, цард цы у, уый. Раздӕр уыдӕттӕ нӕ уыдтон, нӕ сӕ ӕмбӕрстон, хъуыды дӕр сыл нӕ кодтон, иннӕтау цардтӕн мӕхи хъусджы. О, тынг ӕхсызгон мын у, тынг, гайтма, гайтма, ӕз цӕугӕ бакӕсон, ныртӕккӕ зындзынӕн. Йӕ худын бамбӕхсын дӕр цы нӕ вӕййы, куыд фӕхъыгджын. Ӕцӕгӕйдӕр цы уыдтӕн ныры онг, царды мидисӕн цы мбӕрстон, Ницы, мур дӕр ницы. Цардтӕн, куыстон, цыдтӕн департаментмӕ, сихор хордтон, стӕй фынӕй. Ӕцӕгӕйдӕр цы уыдтӕн ныры онг? Ницы. Иу ныхасӕй, афтид ӕмӕ ницӕййаг адӕймаг уыдтӕн. Ныр ӕй бамбӕрстон, куыд ӕдылы сты ӕнӕус лӕгтӕ. Цал ӕмӕ цал лӕджы цӕры афтӕ куырмӕй, Ӕз искуы паддзахы кӕлӕтджыны куы бадин, уӕд се ппӕтӕн дӕр устытӕ ракурын кӕнин, се ппӕтӕн дӕр, мӕ паддзахады иунӕг ӕнӕус лӕг дӕр куыд нӕ уа, афтӕ. В лунном сиянии снег серебрится, Вдоль по дороге троечка. мчится, динь-динь-динь, динь-динь-динь, колокольчик звенит, этот звон, этот звон о любви говорит. Фӕлӕ йыл дзӕбӕхдӕр куы ахъуыды кӕнай, уӕд ус курын тынг тӕссаг къахдзӕф у. Дӕ цард-цӕрӕнбон усимӕ сбадт, ус ӕрхӕсс, стӕй цыфӕнды уӕд, куыдфӕнды рауайӕд, фезмӕлын дӕр дзы нал и. Алыг и, фӕци. Змӕлгӕ дӕр нал фӕкӕндзынӕ. Уым кареты? Фынгтӕ цӕттӕ? Кӕс-ма, ӕцӕгӕйдӕр дзы куы нал ис аирвӕзӕн. Дуӕрттыл лӕгтӕ лӕууынц ӕмӕ райдайдзысты фӕрсын, кӕдӕм цӕуыс, зӕгъгӕ. Нӕ-нӕ-нӕ, нӕ-нӕ, уый гӕнӕн нӕй. Уый гӕнӕн нӕй. О, фӕлӕ уӕртӕ рудзынггом у. Рудзынгӕй агӕпп код куыд уаид? Нӕ ӕгӕр бӕрзонд у. Цӕй ахӕм бӕрзонддӕр нӕу. Мӕ мӕ худ та кӕм и? Мӕнӕ шляпӕйы куыд? Цӕй цы уа уый уӕд? О, Хуыцау, баххуыс мын кӕн! Ӕгӕр бӕрзонд уыди! Ай бӕхтӕрӕг ардӕм! Семеновы хъусмӕ! Рӕвдздӕр! Цы кӕнын, уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зонын. Ногӕй та ӕфсӕрмы кӕнын райдыдтон ӕмӕ ризын. Иван Кузьмич, Иван Кузьмич! Фёкла! Иван Кузьмич кӕдӕм ацыди? Уым куы ис, хӕдзары. Кӕм у? Ам куы бадт уаты. Нӕ йӕ уыныс, ам нӕй. Уӕдӕ уатӕй дӕр нӕ рахызт ӕз ӕрбахизӕны бадтӕн. Уӕдӕ цы фӕуыдаид? Нӕ зонын. Фӕсфӕд дуарыл ма ахизӕд сау асинтыл. Науӕд та кӕд Аринӕйы уаты бады. Аринӕ! Цы хабар у? Иван Кузьмич дӕумӕ ис? Нӕй, ам хъуамӕ уа, мӕнмӕ не рбацыди. 105 авджы. Цы хабар у, цы цыди? Цы куы зӕгъай, уӕд Иван Кузьмич нали. Куыд нали? Ацыди? Цӕугӕ дӕр нӕ акодта, ам дӕр нали. Цы хӕйрӕджытӕ фӕхастой, нӕ зонын, фӕлӕ ӕз ӕрбахизӕны куыд бадтӕн, афтӕ мӕ бынатӕй дӕр нӕ фезмӕлыдтӕн. Уый та куыд хӕйрӕджытӕ амӕттаг фӕуа, кӕд ардыгӕй никуыдӕм ацыд, адон куыд ӕрбайсӕфт? Уый, уый ам кӕмдӕр бамбӕхст. Иван Кузьмич! Иван Кузьмич! Иван Кузьмич! Ой, нын цавӕр хъӕзтытӕ сты, Иван Кузьмич! Иван Кузьмич! Иван? Арваммӕ цӕуын ӕрцыд, Иван Кузьмич! Кис-кис-кис-кис-кис! Иван Кузьмич! Уый гӕнӕн нӕй. Уый ардыгӕй никуыдӕм ацыдаид, уый иннӕ уаты бамбӕхст. Йӕ худ дӕр ын барӕй уым бамбӕхстон. Иван Кузьмич! Уӕртӕ ис! Рудзынгӕй агӕпп кодта. Рудзынгӕй? О, рудзынгӕй. Стӕй бӕхтӕрӕгмӕ фӕсидти ӕмӕ афардӕг и. Сайыс, уый гӕнӕн нӕй. Уый циу хорз? Хынджылӕг нӕ кӕнут? Фӕхудын мӕ ныл хъавут? Мӕ худинаг кӕнынмӕ фӕзындыстут? Мадыл 30 азы цӕуы, ӕмӕ Ӕз дын хорз лӕг уый тыххӕй дӕ тӕккӕ цӕсгомыл бату кӕндзынӕн. Ту! Ту! Ахӕм чызджы адӕмы раз афтӕ фӕхудинаг кӕн. Ӕз музуккаг сылгоймаг дӕн, фӕлӕ ахӕм хъуыддаг мӕ сӕрмӕ не рхӕсдзынӕн. Афтӕмӕй дӕхи уӕздан лӕг хоныс, дворянин. Цӕй цы усгур ды дӕсны лӕг, ӕнӕ мӕнӕй куыд рауад уӕ чындзӕхсӕв? Ӕз кӕй ӕрбакӕнын, уыдон кӕд цыфӕнды ӕнӕхъола вӕййынц, стӕй ӕрдӕгтынд уасӕджы хуызӕттӕ, уӕддӕр дзы рудзынгӕй ничи ма агӕпп кодта. Уый гӕды ныхас у. Уый гӕды ныхас у. Ӕз ӕм цӕуон, ӕмӕ ныртӕккӕ ӕрбалӕууын кӕндзынӕн. Цу, цу, ӕмӕ ӕрбакӕн. Ды цыма чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ нӕ зоныс? Дуарыл куы алыгъдаид, уӕддӕр ма о. Фӕлӕ иугӕр усгур рудзынгӕй асӕррӕтт ласта, уӕд ын хӕрзбон зӕгъ ӕмӕ фӕци.